Iawn, croeso i'r ola o'r gyfres o 5 o Jiwdo gyda fi, Bedwyr a Gareth o clwb Jiwdo Pellennig a cwmni a wybodaeth Pellennig. Wedyn, da ni'n neud Jiwdo a mae'n hunan Amddiffyn i yn seliedig ar Jiwdo. Un peth i nodi, os da chi'n neud unrhyw martial arts arall, fel pythio, taekwondo, karate, sumo wrestlo, be bynnag da chi'n neud, maen nhw gyd yn dda. Dwi byth yn un o'r pobl yma sy'n dweud bod un yn well na'r llall. Be bynnag da chi'n neud, mae'n mynd i weithio i chi. Jiwdo ydw i, felly mae'n hunan Amddiffyn fi a Gareth yn based ar y Jiwdo. Da ni wedi gwneud chydig bach o jiu-jitsu hefyd, so mae gyda ni'r cefndir yna. Ond os da chi yn briliant yn karate ac yn mwynhau karate, sticiwch iddo fo. Maen nhw cystal ei gilydd, jyst yn wahanol. Felly dyna fy mhregaeth am y diwrnod. Rwan, da ni'n cerdded ar y stryd, a mae rhywun yn penderfynu ymosod yn ni tu ôl, neu tagu ni, crogi ni o'r tu ôl. So dyna'r ymosodiad da ni'n wneud. A'r tafliad da ni'n wneud ydy'r o goshi. Nathon ni'n wneud o goshi, dwi'n meddwl, yn yr ail neu'r trydydd fideo. Na i jyst dangos o goshi chi eto i atgoffa chi. O goshi ydy torri cydbwysedd eich partner, braich tu ôl a gafel ar y bregus, troi rownd, gwynebu'r un ffordd a lluchio drosodd. Yn amlwg oedd hwnna'n neis y garaf i chi. Felly, yr ymosodiad felly, ydy mae Gareth yn trio tagu fi o'r tu ôl, So mae'n mynd am, y bysau yma yn mynd am ymhorn gwddwi ac yn gwasgu, Yn amlwg os dwi'n gwasgu wan, byddai'n methu siarad efo chi, felly mae'n jyst yn rhoi ddwylo na. Cam un, peidio panicio, a hwnna yn wir am unrhyw ymosodiad i gwir. Ond na i wneud y peth a wedyn ei siarad trwy ddo, O, neis ag araf yna, Neu siarad chi trwy ddo yna, neu ddangos unwaith eto ar y diwedd yn full speed o bethau. Bres, Un braich fyny. Be da chi'n neud ydy swingio'r fraich fyny, so os dwi'n dewis yn braich chwith, dwi'n swingio fo syth fyny ac yn troi yr un pryd. So mae'n edrych rhywbeth tebyg i hyn. Iawn. So fyny a troi'r un pryd, ond mewn un symudiad. Unwaith wedi cyrraedd fyma, fel chi'n gweld mae breichiau Gareth wedi clymu fyny. Mae hon yn rhydd, i roi punch iddo fo. Dwi'n troi mewn, dal gafel ar hon, a wneud y tafliad a drosodd. Ni'n wneud o gyfeiriad arall, fel bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Tagu, drosodd. Fel yn gweud, hon sy'n rhydd. So, mae hwnna'n ddigon falle. Mewn, a wedyn braich rhwng y cefn, troi rownd, a lluchio. Fi'n dweud y bod Gwers, rheoli'ch partner ar y llawr. Penglin yn erbyn ysgwydd, penglin yn erbyn yr ystlys yn fama neu'r ochr, y fraich ma'n saff, fel bod fi'n gallu gwneud jiwdo gyda clo braich i orffen y gêm. Os da chi eisiau dysgu mwy am y pethau yma a strangles a chokes, ffeindiwch glwb. Dwi ddim yn mynd i ddysgu fe chi dros fideo, achos maen nhw yn beryglus dros reswm. Unwaith eto, newn ni wneud o fyna wan. Iawn? So bres, spin, trwad, a rheoli. Gwych. Na i ddangos unwaith ar cyflymder mwy realistig, a wedyn gewch chi edrych dros nhw a trio dysgu rhywbeth. Ond fel o'n i'n dweud, a na i ddweud eto ar y diwedd, ewch i glwb unrhyw fath martial art i ddysgu fe'n iawn. Gwych. Diolch Gareth. Felly, gobeithio bod y gyfres yma wedi bod o fydd i chi, bod wedi enyn diddordeb yn hunan Amddiffyn a Jiwdo. Mae yna ddigon o glybiau Jiwdo a martial arts eraill dros y wlad i gyd. Dim os lle ydych chi'n byw yng Nghymru, fydd yna rhywbeth yn rhywle i chi. A jyst i ail ddweud be nes i ar y dechrau. Y darn pwysica o hunan Amddiffyn ydy peidio cael eich hunan i'r sefyllfa yna i gychwyn. Yn ail, newch yn siŵr bod chi'n cadw'ch hunan yn ffit ac yn iach, fel bod chi'n gallu rhedeg neu ymladd nôl os ydych chi angen. A peidiwch yn ei dewisiadau gwirion sy'n cael eich hunan mewn i sefyllfaoedd efo bobl ddrwg neu bynnag. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am Pellennig, ewch i
www.Pellennig.cymru. A diolch i Gareth am fod yn barter mor dda, a diolch yn fawr iawn chi. Diolch.